Hi guys, narongno jotono lamsogo ani vlogo tini hainyorokni bwskango ang phaijak hingka ang tabo hingka kai university o phaijak kisa kamnango hinai sarsong bai malai nani hinai kamnangai phaimani hingka tabo hingka ali bai kunai jeng ali khai jeng sa lasima haingjak hingka jeng exam rok ribai akono si oro sokpaina hingka ba university tabo 4টা baji tongo hingka 4টা baji thangka hingka ekdom abani kebo borok kwrwi hingka usuk time rogo no mane tam sanai sarsongnai kok rok saimano tam hingka asuk borok rok bo kwrwi ke borok rok kwrwi ekdom hingka chwng sarsongbai kok rok saoya kanai malaya kanai paikha hingka tabo kisa berai thangsinai hinai koko aibathai hai kwbangma muya khomo mungkhang jam naithogoi ko Gai ali bai kini kisa photo rok bujagai thanglaiano hina hailajak gai bokhana jengsa ukulog ga jengsa video khaijak ang omo saimani ang tongo ang bo sikang sakjak ano ani ali abat hingka sungkuni ga ekdom sairik salthanda ekdom tohotok ungjak hingka kisa berainaiano oro kaoi ekdom view ekdom naithok tongkha tongthok suka kebo kwrwi hingka ba chwng joto kunaise borok rok wasuk kebo kwrwi hingke ba hingke tabo chwng kunaise ongjak ali ba hingka photo rok kisa misa bujak laikha hingka tongthokjak belai khaino phaiabo balokha kaba hingka tinhoi kisa samung nango hinai phaimani hingka iko masa musu borok tongo ko yang roko ekdom mo area kotoma berai bai amo ngse o ja kisa photo rok bujak na hinai kisa phaimani ta hingka chini kam rok joton paibai kha hingka kisa berai akani thangana hina hingka o building rok asuk naithok ali bai kwrwi no jengsa sok iko bwskango bo kebo borok kwrwi ongjak rajda laka ongjak salbo haptongo hingka ba 4টা baji thaka hingka salbo kisa asuk satung rok bo asuk onglia hingka ba iko masa musu tongkha borok himlaijak chwng kwni khaino ali bai jengsa hingka ang nong bwskango ani vlog rok bo tuya balokha hingka ba tini kisa haino himtwi kisa video khaya kanai ri suano hinai rimani ta iko asuk naithogo chini university oro kisa hablai na tabo kisa lena laigena asuk jangnai rok jengkwni laijak borok kwrwi laijak jengsa tabo hingka asubui akunui lenawui akunui joto baibai kha tabo hingka kai ongkhor sinai university ni ongkhor sinai omo hingka chini university ni iko gate tabo hingka ongkhorlai sinai chwng hingka haino naso joto phunukbai manliya teisa phaipro phunuknai hingka norok ani je vlog no naitongnai rok jotono kaham tongbai di tei joto je like khaya korok like khai ribaidi je subscribe khaya rok subscribe khai ribaidi hingka bayap song norok no jotono no hambai hingka norok jotono kaham tongbai di hingka tini ni vlog asuk no tata bye bye joto kaham tongbai di.